Nag-arisagtay ka ba? Uy, siya ko kuna puktol-puktolon. Puktol-puktol. Ay, bilang puktol-puktol. Yung kanta, hinalis, piyaon yung kuya rakam. Basta puktol, puktol na. Bang bungtol, bang Pakabaon. Subay mahaba. Bang mahabay natin siya, mahabay namin. bang bungkol. Mahabay natin. Babay na dish niya. Mahabay natin siya. Anong? Ay natatamag. Ang kakagbe magamit. Adis ko ang kuda yan. Ikaw magpukol. Pukul-pukul. Bakit maghadis? Kami pina. Elenayin bat-bato! Sino ay dipitaka? Kaya man din maghadis. Ganti Dito hinayangin ang pasal pagtunang-tunang Sakit! Dito manita lamang Sakinta ginangangit ang unarayang masamlang Lukog mga kapdangan Inti manita langan Usugin taginangan Kailo isang punok ko yan! Siya ay nakajaman May tagunarayang inpunain Ba't niyo kapakaman Sumurot da sumur paway gimbal Mianaw na masyal Din panahupat yang gawirayang mamimi Pagabot pataglibin Yang galin babaeng mapit na'y mali Ay, ari pam. Doon ay mistambay Kita pa sa tanya ko binawag ka rin alam kamera. Dinalawang sinatay siya inundang pagkay Pagkasin mahapon na Pagkasin magapon na Inusog menina pabay Di matong na Idinatiyawag na Siya nagbaytagay Ako mag-asawa na Inati mahunahon Marayaw na Utoin pipinun mo Ilawagun si bumo Bang babay maaho magtuyo hina mo Didadayang tiba mo na Marayaw na palawong si muna Amabiyaitan na Sa tarayang pipinun na Yuto mag-asawa na Inamati mangunahoon Marayaw na Maraw rin siya binamayaton. Magsukol si Maginam Saran na inatas Kita narayangin magsangsa Sukul marawin limpa Gamayan na mo Uto na hubungan kamu Epanihin mo Sininuisin babae ko na mo Nagmutulin bata Nagang kasiban na intaw na kita Katan na mariksa Bang panaw pakainta Insila nagsapalan Naglapal amo agi In panaw kami mamili Pagkasin di matunda Sila siya ginanasong kamulawnya Bisa din ako sila malawang si Muna Biya inu-inu na Bangin gawe uno na Mahaba ko di basta. Ila para siya mga Nagira kakampuan Nagpanglawag gadungan bang biasin baik damatan tagaalta info rupiah kita intawad bukon ganda babay doon na nililing nilana liling sikili malingkat di maupaman Sakit. nilang na imustan marang katibukan karwa sila matan lulung kia sulutan in amasin babae naglapan na muagin pasal simpag pipilayan makajari
Wai piampitan sebosina dayakan Den pongloe bukan Ubus biayaran kamu tuliwan Den selarayang maupus na sila nama inna Padi pahula binuina Di mauk na palupa karwa iban bata Meno enak pakuda Pagkasin di matuna Ini lagi mabana Imabay na bana Pabanana imabay Iway na nausin At kailingkat di na masaway Imana iyan na Babagyan babanem Ayaw magpatunamay Kampentara tugunan Yogon na ingapong Katansin maulong Salitila maglanggoong Bukag na ingkat Jangan pakatan lungan Inanak pagabanan Wala lakaripit Usok nagbalik wadto Babae na kabisto Siya na yung Diyos to Pagbisto sin babae Kau nambung labay Bata day ngatiang Bata iskul surugay Janji bang lima patay Siyain lundang pakay Nakatilasin bata minuy Napakula Pagdatung nagbaitan Hoy anak kaptanan Pausulin hinang Natilas ko'y dayang Natunang-tunang Inawa di maawa Piano piyang asawa Panyap iwan pagsigap Bababos yung watan Wala naliugatan Diyawas nirakatan Bata iskul makaluoy na Kagingat tunangan Babay rayang siuna rayang biay diin na janji liupa muda yang ku janji mu iban aku Babawi damani pay kawasawa berube Lima kali babay rayang dia bagay Katu kau patiang ibit babay rabali-bali baton aku sabuli Agad lawe katu babay rayang yante Laila dayang ko bisa nawang tunang kunabi kawa atayku Natapos Laila pagwala sa nagimbal amo nakyapit maalin tunang bukon tampal Tamat na inadis ko kesa kalalan Di ko nakasungan Mga ugyat tumulangan pagmapan Ito sa santo, hindi sila nakiyaon. Magkawag na sa ito na kabak. Ano?